Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon-ik tha. Rong kachepangthir ke akenangsot pu mathasi Anthony Rongphar arong amekar thurpak pen rong isi kepangthir asai kedengpon. Diphu Birla Gate rong klarbong Anthony Rongphar arong rong isi thurpak si kepangthir asai keklempon. Paipai chiklo niphai 19 arni Diphu Birla Gate rong klarbong Anthony Rongphar arong along rong kepangthir asai kedeng pedopon. Bangso kepangthir asai keklem kejapon lake rong ariso basa pen japonsi kedo-an rong isi atum pen chitodunsi sai dengponlo. Bangso kepangthirpon lake isi rong rup kachokim lokchot le keme kali. Lasi jongsi rong kachokim pulote kachepangthirpon ke akenangsot pusi Anthony Rongphar arong rong asar pen pinkhatponsi kadokave rong arat kedo-an chitodun. Bonta bangso kepangthir asai along rong asar kesodet pen ajok chetongdun un-edetsi puthot rong ariso basa pen japonlo. Halapu pherangke atum karjupon ahut kethakdunthu ke non malom dengue keso lapen prekjam prekjam akeso pen kachepajokponji pulote kachepangthir ke akenangsot pu mathaponsi bangso asai dengponlo. Anparta rong rup kachepangthir-et penta kedo kethak sitame ning kangsam longpon puta ningjepon. Lasi arong tin lapen adon tin ta kachepangthir ke akenangsot puta lamthe jaipon. News Desk Report, Karbi Anglong News. Rong gaonbura hoi pen nangpinkhatsi hedi la rong atovar an abang chepangthir nai. Athema non hoke keso kun-e bemar hajar do-o lahai chepangthir pensi rat asai keklem pojat le hejo nelitum abangke. Ante ladak arong amen abangke? Ladak arong amen ke Anthony Rongphar arong. Aningkanvang ta nanglitum lason ta asai klembom? Aningkanvang ta la ningkan isi pen sek sek ke nelitum rat asai klembom. Tangte labangso atovar ko-an ajak dinglo la? Laso atovar ke kilometer an bak do ini? Kilometer phli bak do-i bo. Tin talan, ta nanglitum la pini labangso akam pachundetlo. Pachundetlo, patang-ikdetlo. Nanglitum la kadokave pini kachetong aphai bang an bak di? Do bang phokep bak do-i. Tangte lapuson thakthak nanglitum lapuson klemponbom lang ma keme aphan? Oh, keme aphansi nelitum me bor-ipo keklem kedam aphan ke help pu chingvai chingkaiponbom, chingkhatponbom klembompo pu ya lo. Rong asar amen pu-ik ne di? Anthony Rongphar. Drugs kecho pen hormu hortar kachonghuver amonit aphan rat atum kenep ponlong. Bokajan Police Station keparlo Hanjanglangso along pini niphai 19 arni adap apor Sarihojan ahithi along bike kaselam akulat Topos Sorkar Garage along kebikok abai inut Udhav Devnath bike kanghuponji aphan kabor-iponbom apor ahut rat atum nepdun longcheklo. Bangso ajok Bokajan Police atum aphan birta pisi aron ateng pen Bokajan Police arideng hodaidunsi do-an asai amo sitame police atum cheparidengponsi hem kangsam thaponthotlo. Kachingnangchek abangphu Malu Devnath asopo Udhav Devnath arta ningkan 26 lapen arong amen Sarihojan Purana Pukali asor pusi pangthekpon. Bokajan pen Sarkuru Bey, Karbi Anglong News. Ingdeng 50 Karbi Riso Nimso Rong Aje 2024 Sertalin Katalon pen pachetonsi karcho lapen chikimo amei kepamanpon. Lakha 25 Nilip constituency keparlo Chokihola Sport Complex along Paipai niphai 19 Bhomti arni ningkan 2023 adap porphai 11 pen meipi pangchengpon. Labangso ameipi along alhi sarpo aman pen Srijut Suryo Rongphar, EM, in charge of Art and Culture, Medical si chetongdun. Lapen alangli pen ajoksi CEM Dreams Project pen constituency 26 aphan kepathu adim, kejui adim lapen meipi kepamanji ahem kekim kerang petangponsi man kedo EM Rongphar asangho pensi ingpuponlo. Labangso ahempi ingpupidet pen man kedo local MAC Pabitra Rongpi lapen KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan kachoro alamthe chepaklang. Athe CEM inut aning keme lapen kepathu pen ajok okpran keme do pu chini pame ajoksi pini Nilip along ta lapuson ahem longponlo puta kachoro alamthe ahut lamthe jaidun. Lapen labangso Sport Complex kelana kelahonji aphan MAC Rongpi asangho pen Nilip Sport Association mate thihek pen NSA atum aphansi arpu pekponlo. Laso aphi KCS ingdeng phokep kechok Sertalin ketalonji aphan ajaimek kepachunji aphan pangchengponphitlo. Aluhi kedeng lapen kepachinipon abang Bidya Sing Rongpi kongchunbang KCS tiripi amei pen. Laso aphi 1990 aningkan KYF ingdeng 16 kepaman ahut tirikam amei atum aphan karchopon lapen arong kachivoitang atum aphan ke chikimo ajaimek pamanponlong pamelo. Nilip pen Philip Tisso, Karbi Anglong News. Pini arni an alangtum keklem ajoine si nelitum pini an penang aningkan phokep pelelo. Lapen moning Arkoi chiklo lo pulo tangte nangtum chinilo, nelitum Sertalin ta talonponpo. Si nelitum matha lapulo, ilitum jongsi aphrang chepaduk atum aphan ili chikimo ponpe, ili archo ponpe pute bangtum archo pipelo. Lapen alangtum ajoine si pini ilitum arong aje ningkan phokep kelelo. Lasi nelitum mathalo, aphrang chepaduk atum aphan alangtum chepaduk alam itum hok nangji. Laso kehok alam aphan si nelitum pini kevang. Lasi nelitum laso karcho along ke jasemet ke alangtum kechepaduk alam si itum dak kehoklo, lasi laso pusi karcholo. Lapen ajahak atum non sangtet kechon nangtang atum aphan abang ke alangtum abang non avedetlo, laso pusi kachikimo papaklanglo, seta alangtum hasut kechepaduk laso alam si itum kehoklo si pini kepajirlo. Si jasemet pen Karbi Riso Nimso Rong Aje non phokep kele dolo. Laso pusi alangtum chepaduk aphan itum si klemkle pote mo pi klempi abang avelo. Lapen lason athak nelitum Central Committee sitame ha ningkan 1994 aningkan Roy Enghi, Lunse Timung, Lawrence Teron atum amahang kepathek pen itum non nelitum aphrang non Central Committee along kedo-an a President, Secretary, dunmei pu rap chunbang lahai atum aphan itum si chikimo ponji, itum aphan hata chikimo chenglo. Lasi laso kechikimo lapen aputhak ta tirikam amei ta itum ningkan la sengnang mati ding. Lasi non dak kevang abang halaso ahut tirikam amei itum nangchepadukpi ajoine si Central Committee itum dak arong aje nangpatilo. Laso alam si itum kachikimo si vang. Lasi lason athak Taralangso along ta lason athak si aningkanvang ta tirikam amei keseng dolo, halatum aphan ta nelitum non phokep ahut Sertalin katalon ahut si halatum aphan ta itum chikimo ponpo, lason kehok alo atum pajirpo. Lasi nelitum non an kepajirtang ke bang 800 bak soselo. Pajir kang si non ako dolang, non ta Karbi Anglong angbong ke non dolang itum Surojan dolang, Hanjalangso dolang, lapen laso aphi Diphu dolang. Diphu abang ke sampho si hadak kecheng, ha kecheng pen first, second, third dolo, laso aphi ako 84 aningkan dolo, laso aphi ako 87 aningkan dolo. Sampho. Si halatum manong ta phisi po hai Diphu abang ke di. Isi lason athak si dak itum klemlo. Laso aphi lo pulo tangte Karbi Anglong angtan ta lason athak kebi dam atum do, chepaduk atum do, chalo matum archo dampo. Lahelo jasemet pet abang ke ningkan phokep Sertalin katalon atum pachetonsi halaso kechepaduk atum aphan itum kethidang atum aphan kachikimo, lapen kedotang atum aphan kekarcho. Laso asai si itum kedengpon. Lahelo. Yes, sir, nangliphan arjulang. Non aphong la ningkan phokep kechok Sertalin amei kepadoji ahut abang ke Karbi atum ke jutang jubat pindeng support henlo kethen nai pulo, laso ningkan phokep kechok ahut abang ke la Karbi pindeng arlosomar pinsomar tame la pindeng methang jutang pindeng jongsi avedet pulo tangte nangtum aphan permission piponji ma hadak arlo avai kanglong kedodunji aphan. Nelitum ke kachingvai tang dolo di. Un anap nang ke itum chuniri nang penang abang ke, penang ke phokep kechoklo pusi jasemet Karbi atum pulo tangte so-arlo atum abang ke un an abang ke Karbi apindeng sumpot pini pekok si chingthang nangpo. Lapen pin Rangsina College along degree angdeng kachethapdun longle atum aphan amen thapon tanglo. Nijang Karbi Anglong arlo Dongkamukam rongsopi along kedo Rangsina College along degree angdeng along bang 300 sose kacharli atum amen aphan kachethapdun longle atum an aphan pini pen amen kethapon pangchengpon tanglo. Pinpur damme, Nijang Karbi Anglong ke Government College puke kompik lang pule jongdamdet ta hingnoni. Government College kekom ajoine keduk kesung atum ke private college along ke admission ke-endun un-e ajok Government College mate Rangsina College aphansi ke-ongdung atum ke ani chetheponlo. Lapen Rangsina College along kedamtang arni ke penang an aphansi admission tame piponlo, bonta me admission ke-en longlilang atumsi aphai ke-ong munak ajok kedamtang Paipai niphai 12 arni mei pedoponlo. Bangso amei kedopon ahut KSA meiphu Samson Teron pen kadokave aphan anta admission kepilong thaiji aphan lamchak chepiponlo. Halabangso arni mei kepadopon ahut Samson Teron pen lamchak kepipon ke neli Assam Education Minister along chetongdam pen chingki chingvai dampo, nangli niphai 18 arni ke birta longpo pu alamchak ateng pen alangli paplenglo. Langdamlote kedamtang niphai 12 arni degree angdeng kecharli ariso ejang lapen api apo lapen thanbang atum angno mei kedo ahut kachechak alam ateng pensi kachekoklo pule jongdamdet ta melo. Athema alangli keklem kedampon alam ateng pen pherangke aphan angton pen nangkapachinidunthu alamthe abang le arjupon-ik sinang. Dongkamukam pen Promes Terang, Karbi Anglong News. Tin setame, ba student atum setame conscious pen kedoji aphansi netum chiningrilo. La ma isi point. Soni a-points abang ke lahelo, aningkanvang lapuson itum bang batai ko-ansi minister aphan kachingki dam kachiningri damverpo. Apotsi patumi abang ke nelitum aphan minute 30 bak apor nangchipisi nangchingkilo lapen nelitum Rangsina College atum ajoine pen nelitum pen hadak kisuman kisuk kisung alam thandunsi pachinidunlo. Je ladak a-problems abang ke lahelo dak building ave dak. Lo kethanji aphan classroom ave, classroom dorde. Lapen ladak kejun alang sitame ketangre lapusonsi do. Lapen laso adim along teacher sitame kekom do. Non tame students abang ke pebatpiklo sita teacher abang si avedet pote kethan abang un-e. Lasi atumi hajong education minister angno lahai kadokave alam thandunsi non pini an abang ke kadokave lapu pu abang government hian chingkisi la Rangsina College along building sitame ba kaprek kaprek infrastructure sitame ladak pe nangpipo pu abang ke education minister amatsi alangli telephonic kachingki pensi Rangsina College a-principal aphan tubi pachinidaklo. Laso pachinidet aphi abang ke alangli ako puthulo bang 300 dak kejangjedet pote ante bang 100 vet jongsi jangchot pulo tangte jangdetlo te melo ta jangjedet pote bang 200 pilo klempo pusi. Amatsi neli chiningridunthulo. Rangsina College along jongsi jangjedet pulo tangte Kopili College pen Semson Sing College ke venture. Sitame haladak abang ke kedo-an a-students kejangje atum aphan hadak thapdamthu pen government atum pen nanglitum la BPL asomar atum aphan an ke akejoi pen admission nangtum pen le enpidet nu pura alangli kroi pemelo. Lapen laso kachi neliphan nangkachechakdun ateng pen alangli sitame logelok telephone pensi ilitum Karbi Anglong aman kedo CEM Tuliram Ronghang akehai aphan phone pen chingkisi la jongsi Rangsina College along jangjedetlo pulo tangte Kopili College along admission ke-endamji asomar aphan an ke council atum pen nanglitum admission abang ke akejoi pen enpidun nangji pu alamthesi alangli phone pen kachingki papedo. Laso aphi pen abang ke dak kedo-an a-students atum aphan sitame hala Rangsina College a-principal aphan education EM nang, sorry, a-minister nangkachingki ateng pen alangli sitame atumi student aphan thandunlo, lasi pini abang ke ladak Rangsina College along offline admission abang ke chengponlo. Ini bang ko-an aphai si?